Đập trong cận nạc nhóm chăm chăn đi xong cả thoại bằng cung bệ thề ra nội thề ra cực bảo ông xong cổ rút chụp điệp xu bằng ổn bệ mất đài có bông tạm đàn cạp sai bằng tốt tốt vì vệ tư ca xâm lên sự cổ chiết nhiệt ngày mà phây bằng bấy khai xe hạ chân năm vì bọn mà phây mùi vì liềm màu của mùi màu nơi khăn ông bệ tế Campuchia nhiệt bệnh đi cách bị phía xa nơi khăn ông thằng ngày đi vệ tư ca xong cổ chiết nâng lược do bệ thiên bọt màu bị phía xa cứ sửa đầy thiếp này ca bệnh tranh mà tệ mà hôn sản bệnh thầy ra nốt thầy ra cột bỏng bóng ôn cho đồng chiết lọc bản đắng bản lưu hỏi nơi Campuchia cứ miền âm náu mà hôn sản sở rộng mà hôn sản bị chênh mà hôn sản bệnh cả là mà hôn sản sở là riêng mà hôn sản phơi thân mà hôn sản và tôi chia sở là riêng nốt lời thân nào nó chưa chùm núi bỏ tế cả đời còn tái chả ca cắt sống qua nơi quân lập hiệp vì phần lực tập hóa là bỏ mạ hôn sán lời thân nào chung cá thư bị mốc khôi bị cáo xa la riêng thư hai ọt miền cừu bà riêng có miền hai chồng cáo ní cư miền tầng ngay mạ hôn sán tầng ngay mạ hôn sán bồn bà tầng ngay bồn mạ hôn sán có miền hai nơi khăn ông cách bị phía xa ní về tất cả sự cổ chiết nâng nôm bóng bóng cho rùm chiết ở bàn chiếc đẹp ở bàn đông ông bì sở rây phiếp nây ca bánh chanh mặt tệ mạ hôn sản vì bố cả lo máu dương thật bàn đông tại mạ phần lực tập hò mạ phần thân mạ bình cả la mạ tầng ngàn chế đám bật tay ở lời ní dương nâng chùm riệp chuôn ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់អំពីតងែនអំពីសេរីភាពនៃការបញ្ចេញមតិមហាហ៊ុនសែនហើយដើម្បីបានជ្រាបថាតើអ្វីទៅជាសេរីភាពនៃការបញ្ចេញមតិមហាហ៊ុនសែនវេទិកាយើងបានអញ្ជើញវាគ្មិនពីររូបមកធ្វើការបកស្រាយនៅក្នុងពេលនេះគឺវាគ្មិនទីមួយគឺលោកជំទាវមូសុហួរលោកជាអនុប្រធានគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិនិងជាមន្ត្រីជំនាញកិច្ចការបរទេស បាទវាគ្មិនទី2គឺលោកទេពមនោរមលោកគឺជាមន្ត្រីនៃគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិក្រៅប្រទេសនិងជាអគ្គលេខាធិការគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិប្រចាំប្រទេសបារាំងផងដែរបាទដើម្បីកុំឲ្យប្រធានាធិបតីត្រប្រអងបងប្អូនចូលរួមជាតិរងចាំយូរបាទខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញអ្នកបងចូលវេទិកាបាទសូមគោរពអញ្ជើញបងសូមគោរពអញ្ជើញលោកទេពមនោរមបាទ បាទសូមជម្រាបសួរលោកកញ្ញាចន្ទនីនិងជម្រាបសួរអ្នកមីងមូសុខបងដែរហើយនិងជម្រាបសួរបងប្អូនជួបរួមគ្នាជាកិត្តិយសដែលបានអ្នកបងក៏ដូចជាលោកទេពមនោរមបានចូលរួមនៅក្នុងវេទិកាសំឡេងសង្គ្រោះជាតិនៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទចៃមុននឹងចាប់ផ្ដើមសូមគោរពអញ្ជើញបងជម្រាបសួរបងប្អូនចូលរួមជាតិក៏ដូចជាព្រះធរៈនុធរៈគ្រប់ព្រះអង្គដែលលោកកំពុងតែតាមដានទស្សនាការផ្សាយបន្តផ្ទាល់របស់កម្មវិធីនេះពេលនេះអញ្ជើញបង ញ៉ាំព្រះករុណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធរានធរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈសូមគ្រប់បងប្អូនជនរួមជាតិដែលកំពុងតែចូលរួមជជែកគ្នាជាមួយនឹងយើងខ្ញុំនៅក្នុងសេរីភាពមហ៊ុនសែនបាទសូមជួយលោកមនុស្សបាទជាបឋមខ្ញុំសូមថ្វាយបង្គំព្រះធរានធរៈគ្រប់ព្រះអង្គហើយសូមគោរពជនរួមជាតិដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់វេទិកាសំឡេងសង្គ្រោះជាតិរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះបាទ បាទអរគុណអ្នកបងក៏ដូចជាលោកទេពមនោរមបាទជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនៃកិច្ចពិភាក្សាដោយសារថ្មីថ្មីនេះអនុប្រធាននាយដ្ឋបតីនៃសហរដ្ឋអាមេរិកលោកស្រីហារីសបានធ្វើដំណើរទស្សនកិច្ចទៅក្នុងតំបន់អាស៊ីមានសិង្ហបុរីនិងវៀតណាមជាដើមដោយសារអ្នកបងគឺជាមន្ត្រីកិច្ចការបរទេសនៃគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិអ្នកបងបានតាមដានយ៉ាង យើងចាត់ទុកដាក់ទៅលើដំណើរការកិច្ចការបរទេសទាំងបញ្ហាកម្ពុជាទាំងបញ្ហាប្រទេសផ្សេងៗជាពិសេសប្រទេសមហាអំណាចនៃសហរដ្ឋអាមេរិកនេះខ្ញុំសូមការអត្ថាធិប្បាយខ្លះពីអ្នកបងថាតើកត្តាអីខ្លះដែលធ្វើឲ្យអ្នកស្រីគាត់សុខចិត្តធ្វើដំណើរទស្សនកិច្ចទៅ កាន់តំបន់អាស៊ីមានសង្ហបុរីនិងវៀតណាមនៅពេលនេះនៅបងតើបណ្ដាលមកពីកត្តាអីខ្លះបាទសូមជួយបងចាអរគុណចា៎នេះ
Rin nít chơi sông khăn hay bây giờ tiết cứ bẹp con chìa mùi nâng à dì ạc khá nế hay đá dưỡng chìa bà tê Campuchia chìa bà tê mùi nâng nông chùm nào bà tê à dì ạc tê dưỡng ở chúc mà thà nâng nông kết cạp bà tê cả tầm nhạc tầm đâu chìa mùi nâng bà tê nền nế nâng tu tiên sạc cà lô và hạ rõt ẩm rích đôi chìa bà tê nà kết đáo chìa bì xe mò hạ ổng nái cứ tí mùi rương đá bẹp con chìa mùi nâng phát bà giáo ផលប្រយោជន៍នៃប្រទេសនិងគឺផលប្រយោជន៍នៃប្រទេសអាមេរិកតែផលប្រយោជន៍នៃប្រទេសអាមេរិកមានអ្វីចំសំខាន់នៅក្នុងរឿងនេះគឺពាណិជ្ជកម្មនៅក្នុងពាណិជ្ជកម្មនេះនៅអាស៊ីអាគ្នេយ៍សហរដ្ឋអាមេរិកឃើញដៃគូរបស់ខ្លួនគឺសង្ហបុរីហេតុអ្វីសង្ហបុរីពីគប់សង្ហបុរីគឺជាទីកន្លែងប្រភពនៃស្ថិរភាពសេដ្ឋកិច្ចជាពិសេសនៃអ្វីដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងប្រព័ន្ធធនាគារនៅប្រទេសសិង្ហបុរីទោះបីយ៉ាងណាមានវិបត្តិនៅក្នុងសកលលោកនៅក្នុងអាស៊ីយើងខ្លាំងយ៉ាងណាក៏ដោយក៏គេជឿជាក់ថាស្ថិរភាពនៃប្រព័ន្ធធនាគារនៅសង្ឃបុរីមិនអាចមានការមានវិបត្តិបានទេចឹងដៃគូរបស់សិង្ហបុរីនៃសហរដ្ឋអាមេរិកគឺសិង្ហបុរីហ្នឹងគឺជាជាក់លាក់របស់គេណាស់នៅជាមួយគ្នានេះដែរពាណិជ្ជកម្មគៀមឃើញថាលោកជំទាវខាមឡាហារីសជួយទៅដល់ប្រទេសវៀតណាមទៀតយើងឆ្ងល់ថាហេតុអ្វីវៀតណាមទីព្រោះនៅក្នុងពាណិជ្ជកម្មនេះយើងត្រូវដឹងហើយគឺពាណិជ្ជកម្មគឺត្រូវការទីផ្សារទីផ្សារលក់របស់របរនៃមកពីប្រទេសអាមេរិកបើសិនជាមកអាស៊ីអាគ្នេយ៍ទីផ្សារនឹងធំឬតូចមិនមែនជាឬថាអាមេរិកនឹងយករបស់ខ្លួនយកមកលក់នៅអាស៊ីអាគ្នេយ៍ក៏ប៉ុន្តែអាមេរិកឃើញថាផលិតចាកន្លែងដែលអាចផលិតអ្វីដែលសហរដ្ឋអាមេរិកត្រូវការហើយនៅក្នុងការផលិតនឹងមិនមែនជាផលិតខោអាវសម្លៀកបំពាក់កាបូបអីដូចជាទីនៅក្នុងការផលិតនៅប្រទេសកម្ពុជាទេប្រទេសវៀតណាមឥឡូវអាចផលិតទៅដល់អ្វីដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងគ្រឿងចក្រដែលប្រើបច្ចេកទេសហើយយើងពេលនេះយើងដឹងហើយគឺអ្វីក៏ digital ដែរអ្វីក៏ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបច្ចេកទេសខ្ពស់ណាស់ដូច្នេះធនធានមនុស្សនិងកម្មករពលកម្មនៃប្រទេសវៀតណាមគឺជាពលកម្មដែលមានគុណភាពដែលអាចស្រូបពីប្រទេសចិនពិតព្រោះដោយសារនៅក្រុមហ៊ុនធំធំគេប្រួយបារម្ភនៅស្ថិរភាពនៅប្រទេសចិនហើយប្រទេសចិននៅមហាអំណាចអញ្ចឹងប្រទេសអាមេរិកឃើញផលប្រយោជន៍របស់ប្រទេសអាមេរិកទៅទាញធ្វើយ៉ាងដូចនេះឲ្យផលិតផលនឹងវាចេញមកពីប្រទេសវៀតណាមមកវិញនិងសិង្ហបុរីដែលជាមានធនធាននៅខ្ពស់ពីចំណុចមួយទៀតនិយាយអំពីស្ថិរភាពស្ថិរភាពនៅរឿងជោធាស្ថិរភាពនៅសន្តិសុខតំបន់ប្រទេសអាមេរិកមើលពេលនេះមិនមែនគិតអំពីតែផលប្រយោជន៍ខ្លួនទេប្រទេសអាមេរិកនៅទីកន្លែងណាក៏ដោយគឺគិតអំពីផលប្រយោជន៍នៃសកលលោកពីព្រោះប្រទេសអាមេរិកគឺជាប្រទេសមហាអំណាចដើម្បីធ្វើជាបន្តជាមហាអំណាចបានលុះត្រាតែសកលលោកហ្នឹងក៏ត្រូវតែមានស្ថិរភាពដែរមានសន្តិសុខដែរអញ្ចឹងនៅតំបន់អាស៊ីអាគ្នេយ៍របស់យើងនេះជាពិសេស South China Sea នេះគឺជាសមុទ្រអាស៊ីខាងត្បូងនេះគឺជាតំបន់ដែលប្រទេសចិនកំពុងតែដាក់វត្តមានខ្ពស់ចា៎ដោយសារពេលឃើញថាឧទាហរណ៍នៅប្រទេសកម្ពុជាយើងនៅឃើញយើងនឹងអាចរឿងនៅទីក្រុងព្រះសីហនុនៅកោះកុងខេត្តកោះកុងរបស់យើងហ្នឹងដែលមានយោធាសមុទ្រយោធាផ្លូវទឹកនៃប្រទេសចិនមកដល់ប្រទេសកម្ពុជាអញ្ចឹងស្ថិរភាពនៅក្នុងអាស៊ីអាគ្នេយ៍នេះប្រទេសអាមេរិកមានការព្រួយបារម្ភណាស់ដើម្បីអីដើម្បីសន្តិសុខនៃអាស៊ីអាគ្នេយ៍យើងទាំងអស់មិនមែនដើម្បីផលប្រយោជន៍របស់សហរដ្ឋអាមេរិកតែមួយទេចំណុចទី3ដែលលោកជំទាវលោកខាមឡាហារីសយកមកនេះបានមកនិយាយនេះគឺនិយាយអំពីអ្វីដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង
ការផ្លាស់ប្តូរធាតុអាកាសចំណុចទី4គឺនិយាយអំពីអ្វីដែលតកតងជាមួយនឹងការប្រយុទ្ធនិងកូវីដ-19នេះគឺជាផលប្រយោជន៍សម្រាប់ស្ថិរភាពនិងអាស៊ីអាគ្នេយ៍របស់យើងហើយចំពោះយើងវិញយើងតាមដានដោយសាររឿងមួយទៀតដែលយើងចង់ឃើញថាតើហេតុអ្វីហើយថាយើងជាពលរដ្ឋខ្មែរនឹងឃើញអាមេរិកទៅចាក់ដៃ ជាមួយនឹងវៀតណាមហើយយើងជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងឃើញថារដ្ឋអំណាចរបស់យើងគឺអ្នកដឹកនាំរបស់យើងទៅចាប់ដៃជាមួយនឹងប្រទេសចិនយើងចង់បានសេដ្ឋកិច្ចយើងចង់បានសន្តិសុខហើយយើងចង់បានសេរីភាពប្រជាធិបតេយ្យសិទ្ធិមនុស្សហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ចុងក្រោយនេះថាលោកជំទាវ ពុតគុតគ្នាជាមួយនឹងលោកជំទាវខាមឡាហារីសនឹងលោកជូបៃដិនបានបង្ជូនមកនៅអនុរដ្ឋមន្ត្រីកិច្ចការបរទេសរបស់គេទៅប្រទេសកម្ពុជាហើយរដ្ឋមន្ត្រីយោធាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងយោធានៃសហរដ្ឋអាមេរិកបានអញ្ជើញទៅវៀតណាមអញ្ជើញទៅហ្វីលីពីនអញ្ជើញទៅសិង្ហបុរអញ្ជើញទៅប្រទេសថៃនេះបង្ហាញឲ្យឃើញថាសហរដ្ឋអាមេរិក ត្រឡប់មកអាស៊ីអាគ្នេយ៍យើងវិញហើយយើងមានក្តីសង្ឃឹមពីព្រោះយើងដឹងថាសហរដ្ឋអាមេរិកទោះបីការពារផលប្រយោជន៍ខ្លួនយ៉ាងម៉េចក៏ដោយក៏ត្រូវតែការពារនៅតែការពារជានិច្ចនៅអ្វីដែលជាផលប្រយោជន៍រួមគឺសិទ្ធិមនុស្សនិងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យចាអរគុណបាទអរគុណអ្នកបងខ្ញុំចាប់ដែលនៅបងមានប្រសាសន៍ខ្ញុំចាប់នៅលើចំណុចមួយខ្ញុំក៏សម្គាល់នៅលើចំណុចមួយដែលបងមានប្រសាសន៍អំពីការដំណើរទស្សនកិច្ចឬក៏យើងនិយាយឲ្យចំទៅទំនាក់ទំនងសហរដ្ឋអាមេរិកជាមួយវៀតណាមគឺចំណុចទី1នេះគឺវៀតណាមបានផ្ដោតទៅលើបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចវាជារឿងមួយដែលយើងមានការសោកស្ដាយដោយសារការ ទំនាក់ទំនងសេដ្ឋកិច្ចរវាងវៀតណាមឬក៏អាចយើងនិយាយបានថាថ្ងៃក្រោយវៀតណាមអាចបោះទុនវិនិយោគយ៉ាងច្រើនអាមេរិកអាចបោះទុនវិនិយោគយ៉ាងច្រើននៅកម្ពុជានៅវៀតណាមពីព្រោះវៀតណាមមានប្រហែលជាមានផលល្អសម្រាប់សហរដ្ឋអាមេរិកពីព្រោះគេអាចមើលឃើញទៅអំពីលក្ខខណ្ឌការងារក្តីពីតម្លៃនៃការផលិតក្តីអំពីគុណភាពនៃការផលិតក្តីអញ្ចឹងហើយបានជាអាចធ្វើឲ្យអាមេរិកសម្លឹងវៀតណាមក្នុងការធ្វើឲ្យប្រសើរឡើងនៅទំនាក់
sắc đại mình ai vừa ai bật tay lo lo đại kê từ tầm lẽ tuân vị này vô chiều mới dừng mơ hơn chạy sai đôi chia tập quan khả bị sai u sa cam cắt đế đời xa tại tập quan này ca đắc non nơi không bật tay dương mình đo lẽ khăn ca nghe ai cầm mà co lo ban chia dương mình ai sâu vô nhận vị này vô tuân lo lo vì Amrit cái đây vì Parang cái đây ai từ bà thuê cà rô xì bà rung chạc cắt đê ấy chị đàm nơi khả nông bà tế Campuchia hay sạp tài mà bà bạch nét dân khơi ảm bà rích hò hồng lông Campuchia từ Việt Nam về chìa đường của ai sọc dài mệnh tên hay bì nà có đăng đai thân nơi Campuchia chìa bà tế mùi đài là rút đòi xa rung phân từ lưu vì say bây giờ nét hoàn cắt đê ấy nâng chào mệnh tên vần tay chị ạc có sao đòi đại khương Amrit hoặc hầm lòng dương từ từ chập đầy cho mùi Việt Nam và nơi khăn ông đầm na tôi sẽ nặng cạnh nắng khi nhông khương cho nói muối là lục xây ảnh lục tiền này thật đấy nó có bàn bằng cao ở miền ca ra lại sắp cập hiệp nơi khăn ông bà tế Việt Nam đài nhóm chọn cho học từ luận mình đồ vô là biết mạch đấy nơi quê đã à mấy bằng cách ở miền ca và lại sọc cập hiệp nơi không bất tế Việt Nam và ở quân lục chẳng chẳng ní khi mà khơi phía bây chả lạc này nhận được nông rồi bỏ bất tế Việt Nam cứ rồi bắt vô bài mũi đại dương khơi thà
ແລະນະໂຍບາຍដែលមានភាពវៃឆ្លាតគឺគ្មានមិត្តគ្មានសត្រូវមានតែផលប្រយោជន៍សម្រាប់ប្រទេសជាតិរបស់គេដើមឡើយវៀតណាមហើយនិងអាមេរិកមានចំនួនសង្គ្រាមជាមួយគ្នាស្ទើរតែយើងនិយាយថាសត្រូវសួរពូជក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលផលប្រយោជន៍របស់ប្រទេសវៀតណាមដែលចាប់ដៃជាមួយអាមេរិកបានទទួលនូវផលប្រយោជន៍យ៉ាងធំធេងយើងឃើញថាវៀតណាមបានចាប់ដៃជាមួយអាមេរិកដើម្បី ទាញយកផលចំណេញចាប់ពីជំងឺកូវីដមួយយើងឃើញដាក់វិនិយោគទុនដករោងចក្ររបស់ខ្លួនចេញពីប្រទេសចិនហើយទៅអង្ស្តាលីដាក់រោងចក្រនៅក្នុងប្រទេសវៀតណាមហើយធ្វើឲ្យវៀតណាមនៅក្នុងមួយឆ្នាំនឹងបង្កើនការងាររាប់លាននាក់ហើយចំណេញផលប្រយោជន៍រាប់កោតដុល្លារនៅក្នុងមួយឆ្នាំនេះគឺជាភាពវៃឆ្លាតរបស់មេដឹកនាំប្រទេសវៀតណាម Dương nghĩa mau của bà tế Campuchia dương vĩnh dương khơi tha nè đất non bà tế Campuchia dương mình bàn tiên dục khoa dân nânh nực nông bà thị bọt chung nguy Covid đại ca mình lai nực nông chung nguy phòng lộ tì bản tế bà tế à diên mùi chung nguồn sát tế bàn tiên dục khoa dân nânh hay nực nông ca mưa khơi nhờ bọc nhóm là Amrik hay nông Việt Nam bàn chạp đại khí cứ Amrik bàn បដលឲ្យនៅប្រទេសវៀតណាមនៅផលចំណេញគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងផ្នែកខាងសេដ្ឋកិច្ចផ្នែកខាងសន្តិសុខផ្នែកខាងសុខាភិបាលគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់នេះហើយគឺជាភាពវិឆ្លាតរបស់មេដឹកនាំរបស់ប្រទេសវៀតណាមតាក់ទងជាមួយនឹងសន្តិសុខនៅក្នុងតំបន់យើងឃើញវៀតណាមបានរងសម្ពាធហើយរងយើងឃើញថាមានភាពគ្រោះថ្នាក់ដែលចិនដាក់ លេនដ្ឋានយោធានៅខេត្តនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងដូចជាតំបន់តារាសាគូដូចជានៅតំបន់រៀមជាដើមនឹងជាភាពគ្រោះថ្នាក់មួយដែលវៀតណាមបានឃើញថាប្រសិនបើលោកហ៊ុនសែនមានទំនោរទៅខាងចិនខ្លាំងហើយអនុញ្ញាតឲ្យប្រទេសកម្ពុជាយើងទទួលលេនដ្ឋានយោធាបរទេសនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានឹងធ្វើឲ្យមានផលប៉ះពាល់សន្តិសុខនៅក្នុងចំពោះវៀតណាមផងចំពោះតំបន់ផងដូច្នេះ Dương khơi tha Việt Nam bán để chấp ẩm rách đầm bấy chia bà long chia băng môi đầm bấy ca pi bà tiết chia bọc luôn chẳng bà tiết Việt Nam cứ chắc lắm cứ có ọt khoal tha nè đi chia đôi nhóm bàn dưới Việt Nam mình miền mình khuyên sẽ tới miền tay phòl bà giỏi chẳng Việt Nam bán để chấp ẩm rách ní cứ chia phòl bà giỏi tiền thay khang xong để sốc hay nâng xe tạ kịch chẳng dương mới khơi nơi nông đồng bọn là diễn Amrit ban lý hành như tiết tha Amrit vân tạo lọc mà mình đồng bây là thịp chia đập tay cứ đồng bây thử ai đồng bọn là diễn dương tầng mũ lý miễn sầm lên tầng mũi cứ là thịp chia đập tay có rộp xếp bằng nụ chẳng bà tế mua chùm luôn đài nghĩa từ rô chân hay bà căn vô rộp bọp bà đại cá cứ mình mên thất nơi nông nếu bài Amrit càng đại khu âm trô anh nhô bài nâng tì chúng khi ông chưa chạy than được nông pe đỏ lấy hàng một đi bắt đầu cầm chiến đường miền cao phẳng đó đòi xa tại robot yêu bài được nông bị phục lúc miền cao phải pru xong rồi sóc được nông đầm bòn gì miền cao cầm riêng cầm hai chúng Amrit hay nông bắt tê ham lại một nón cái bàn đặc biệt yêu cái bàn bình chun nơi Popier bình chun nơi top tiếng lai nông đầm bay ở miền xong rồi sóc được nông đầm bòn gì chúng hai khang yêu bài cao tu cứ miền เพียบสกามยังไม่เคยเพียบสกามโดยในมีมูลสังคมบ้านเลือกบ้านใหม่นี้คืออเมริกบ้านทุ่งสกามแบบเพียบการทูตยางสกามดับเบิลทุ่งออยดับเบิลอาเซียนนั้นมีนโยบายทุ่มไอ้คือเนี่ยดังนั้นประเทศอาเซียนในยุคสมัยแต่มวยดัตติประเทศตะวันตกก็รบเสียบมนุษย์จังเนี่ยได้เมดเมดดังนั้นได้มันก็รบเสียบมนุษย์คือมันเมนเอาขนมรวมวงได้มหาอำนาจอื่นบุกประเทศอาเซียนนั้นจับได้ทุ่งการบุตรที จังนี้คือมีการปรับดูมวยได้ขยมบานก็สังเกตอ่ะคุณจันนี้ออกก็คุณมโนโดยสามมโนเลือกมาปีเรื่องการทูตในเกี่ยวกับเรื่องสหรัฐอเมริกาในปีนี้ยังกับเล็กท้าดูประเทศในที่ในกระดาษสังครุจิตอันเชื่อในสหรัฐอเมริกาเฮ้ยในการอันเชื่อมาตอนนี้คือในขนมกาอันเชื่อปี กระทรวงการต่างประเทศในสหรัฐอเมริกาติดตัวโดยสากลวิทย์ตะพรมบุญเนี่ยได้รู้ในประเทศทวีปยุโรปมันอาจโจมมาสหรัฐอเมริกาที่ลุตราแต่สหรัฐอเมริกาอันเชื่อมาให้เนี่ยนุบ้านอาจ
đó nếu họ phải chọn mối chun từ đó xã hội rồi đặc biệt nơi không nít như xong chung riết tại sao không chia chung mối cái cam ca cái cả bảo tên nơi xã hội rồi đặc mà cũng phong tài riết trong cam vị trí chung lục thiên xây thị sầm răng xí dương đừng bắt hả lục thiên xây thị sầm răng xí đang chuốc chung mối nâng môn trái cho anh phố này cổ xuống cái cả bảo cái cổ xuống cả bảo tên nơi xã hội rồi đặc nếu dương bắt nát nâng chuốc chung mối nâng cổng xa xanh thịt sốc này xã hội rồi đặc complex hả sao còn bức xa xong tới số cứ kiến đâu chưa muốn nâng nơi nơi xây thấp với miến đó chả mình men nơi có xuống cả bỏ tay hiện xã hội làm đất cái miến chân chim kia nơi không cả cục cục bật tay tầm bay bàn bắt đầu bàn bỏ đầm biên nâng cả ở cục trông trối nát tụi tụi trái ông nay có cái bàn trái chụp bạc loa hai chụp bị xét nơi rừng xong tới số nâng cái mình men xong không ta từ lưu bỏ quan tại mùi đi cứ mình mê tài rương kết cả bọn tiên rương dù thế đi rương sẽ xoắn tới sốc nơi không đóng băn nơi tu tiên sạc cả lốt cứ nơi không xây thạc được miền cứ chỉ ổn nách trong rồi này nì dụ ở rộng bằng trẻ chớ lô bà tiên xây chi xâm đẳng xí dư bà đăng hái nâng chút cho mươi bằng trẻ chẳng chẳng xoắn khá nâng ai khi ông xong chồng riêng ở chung tới đó bằng ôn bộ rộng dương phò dương phùi bà rộng bền tên vì bố bền nê chạy cam ca phá lất sống riêng bằng bẹn bỏ đi và tới Campuchia cùng bố với ấy nữa để bàn cùng bàn ở hội về trường trường đọc cho năm đấy để bàn thảo về Campuchia bị xét với bị tới Amerik đó với cái đó do tới cứ ở bằng thay thế GSP nè chả Campuchia GSP rằng đôi chia EBA nơi xã cùng ở rộng chẳng và hai lên mình đôi khi về vấn đề miền này thá rồi hốt vận tải à các vị thi nếu việc ban vận cho nơi chân năm còn lo tập muốn là cứ khai thân lưu chân năm còn lo tập muốn hai cái trứ sau hai vận break trứ xa rồi mà bên thạc phú đó nơi vận to các vị thi nếu chung tới đó và tới cảm chia tiền tới miền này thá phải là tập hợp đại tranh mà bị tự gặp chia tới sau hai vận break trứ bằng quân rực ọt nè chân nơi bên này giúp bảo rằng mình tên vì luôn nơi đẹp hẳn này cam vị thi bị xét ní cứ xét mình được nên đã thiết và chia bật tay nhưng đã rắm bên tên khai tại xã hội rộng rực đó GSP vì bật tế Campuchia tiết tế khuyên thang bên đi chìa bê đã trâu tài chia bị xét đôi một đồ để dân chân và xin chia nẹ đất nguồn này bật tế Campuchia dân chia nẹ cũng thao vây chá lạc đó chia miên miên này say chia mùi bộ rọt đó kết ông bí phó và do trang bài bộ rõ đó nét đất ngoan nơi bởi tế Campuchia trở tại chiếc bằng toàn trở tại độ ở địa bọt cứ đọc lên lô bà thiên dịnh lô bà thiên cầm sọ khá đọc lên nét nơi bồn tình kia đáng lai hay bác sẽ đại phiếp đó thông chung tất đó bộ rõ dương thông bồn phất cứ sẽ đại phiếp nơi không cả bằng tranh mặt tế đại chiếc bà thiên bắt rồi bởi vì dân ạch chẳng khơi sẽ đại phía bằng chánh mặt tế à là hôn giá này tạm mạ hôn giá này dân chẳng khơi sẽ đại phía tàng lái là miền chay này không đã thật thầm lên được bao nhiêu chay này không đồng cách sang Accord de Paris chả cách phòng riêng thì trong Paris sẵn hơi nâng thông một phút chay này nó cả phật ca chia sẻ có này sẽ mở bao quân là bọn bọn tam ca bất tử không chưa tha bất tế tại bạch cho bọn cọp bông tài nghĩa tờ rô chân nâng mình mến mình đăng tha bê đại nghĩa tờ rô chân nâng luôn việc thuê ai khát bóng nơi phát bà giao chiết nâng tỷ bị phố hấp vũ kê đăng cho bán là thả chân cứ chia bất tế nòm chênh mình mến chia bất tế nòm châu tỷ tùm nên chân tu tư cứ nòm chênh phía tràn bằng phật đại nam châu nó cứ tách tôi bẩm phật thầy sầm đẹp bẩm tê đại chia bẩm sai bẩm tê tôi đại mình ai phật lật miền phật lật tập phật bậc cụ bậc chân chỉ mui chân ba nó cứ chân ao mình tách mình tôi mình phật sơ tại ở sở hay phụ mê đặc nam nơi không đồng bón là si đôi chia Campuchia ấy chia đá mền mình đắng ấy tha về đại chập chân năng việt phơi ao khôi thạt phật bậc giáo bậc chia bậc rọt thầy bậc trong trong là bậc đạo sủng ngô bậc thái tít hết ấy đăng hai lư hai nơi tại bỏ bong EBA rư có bỏ bong là tầm nên rút buôn chỉ cho ra vì sạc rất ảm rách vì sạc cô mà rốc bái chỉ nằm kia tới chạp chân thả ta ta việc mau vì mù là hết ấy ban chỉ đăng thả việc bạc việc khôi đó phải giao chiết hãy nơi tại nằm kia bật
nơi tại nom kia thưa riêng ở ở bắc bộ ở ở khối khác từ đó họ bây giờ chuyện to tới tiệt Chiếc đang chụp ảnh nè, dương mơ bật tết đại chặt đại chỉ mỗi chân cứ chia nơi đất phía nay cả đời cứ chia bật tết đại cục ruộng đói nè can ông nai a ca nè can ông nai để mình sơ miên chụp này chia nè can ông nai chia nè để mình mến chia nè cái chia tập tay vô mình tốt bộ rạc chia bộ rạc bọc luôn vô bộ rạc bọc luôn chia sạch trâu bọc luôn vô phụ luật bọc luôn chia mình men chia mà chặt chia nào ta hay rồi chia miền tây luôn ấy miền tây bắc phú miền tây không có sao bọc luôn ấy để chia mà chặt ra tê chẳng hỏi ban chỉ chân kia ta chặt tay chẳng hỏi ban bàn tay ở trong cối cứ rồi liệt ra tê này rồi mũi cố nặng ra cả rồi mũi cố phụ luật kinh ngược chỗ rồi san tệ vị thí rồi mũi cố tụi bị bắt nó đòi mình sẽ đây mình tâm tới cái đó có phù hợp cái nơi tại chỗ này thì tôi trông khỏi cứ ai không biết cứ ai đại sống khăn chiến sắc mà nó năng lực thích và chia tập tay đi vì phù mà nó cao mà chia mà nó dương mình chỉ sát đi tụi bây giờ nơi sống mấy bột bột giảm mấy cái đó có không trông khỏi dương ngập chỗ dương biết sẽ đây phía đậm bởi hơi dương chanh mà cà phía dương chanh mà cà phía sắc rồi mà dương vì phù sắc mình miền sách mình nó khuyên đấy mình nó trong đằng mình nó miền bị vĩ nhiên mình nó miền ả rạm chẳng hai bàn chia riêng sách mình nó trở tại đặt chia bằng cô chẳng hai bàn sẽ hạ rộn lịch đặt ở riêng sách mình nó đang là thi bị chia tập tay chia cứ đó bằng cô nâng bằng cô này con cá thua biển này chỉ cam này con cá tầm nẹt tầm lâu vô thiê tầm nẹt tầm lâu tu tru giang mấy cái nói cổ trở tại miền rưỡi phát triển lợi ích phát triển tập tài năng tài. Bao quân đã bằng Lomano, không đồng nào tôi sẽ nạ cách cho bao lục sẽ nụ bởi thiên nhiên thập đề ảm rích những quạt bàn miền bà sạc mà mắt để khi ông chạm rõm hay chẳng ai Lomano chùi bỏ sài mạng tích quạt thả ảm rích nơi chìm mũi và tế nhiên nơi không đồng bọn là gì. Khi ông kết thả bà hai lời chìa quạt mơ khơi cho bác bì hàn nập hay nơi lạc thị và chia thập tay nơi không đồng bọn là gì bạn chưa có miền bà xã bạc nâng ta xâm lạp lộn nó vô là bị mạch đại bị phùa thập phía xa cả tốt còn được chứ cái mình nghe này dây phía xa chẳng chẳng tê bị phùa biết to tại phải nhà nó người bà chôm khăn là bạn chỉ ai miền phía xa bạc nâng đang chơi lộn nữa bạc ạ con lô cả chẳng chẳng ní bất nát tha ảm rách dây phía xa cả tốt còn này dây tha còn nơi chứ mùi nâng là gì nơi chúng mui là gì? Cứ nơi chúng mui như mui này nà, cứ nơi chúng mui nè can vô lực thị và chia đập tay, nè đây cũng phong thể to su và trang chúng mui chuyên đại ca đôi chi phù mì cứ chi và tiền mui đại tra ban là và chia bờ bắc nào ai lục sợi ông sang suy chi bàn tay lục minh ung liêng đại chi mê yo thiên nâng plan vô âm nhạc, à lời ní nơi và tiền phù mì cũng phong tay bằng cao đặt tháp bị ba là mui đầm bầy ở bên trang chỉ mui nâng ở bờ biểu thị hay phía xa cá tu ở bờ lục sậy Camilla Hari nâng cứ quạt trong lý thả quạt control nẹp chia tập tay còn nơi chỉ mui và tè diễn cứ nơi chỉ mui nẹp đại tây ban kia rụng lốp bồng pin xét xử lấy tiếp nâng ảnh nâng và tè phù mỉ hay vẫn mau cầm chia bên cạnh đôi khi này lục sậy trong lý dây tha quạt nơi chỉ mui nẹp và chia tập tay cứ nơi chỉ mui nơi chúng tôi cam bộ chi nơi chúng tôi diễn những cái nơi chúng tôi này và can dùng lật thị bộ chi tập tái đôi chi cái nạp bạc sừng crochet nhiều nè tại riêng cầm bông để to su đầm bay lật thị bộ chi tập tái nè thị sinh nhà thì còn Paris đài miền một đòn là chín năm đi châu sam rồi chín năm bàn chấm nai lui rob và cao đô la đầm bay thôi mấy ở bên tây cam bộ chi những miền lật thị bộ chi tập tái hay đà lư đất nom đòi sẽ rơi biểu hữu bạc té sam rồi chín năm gần long còn lòng mà dân khơi thả bà tê cầm bà chia bàn bà thoải cái lúc hôn xe bàn đầm đam nai căn nai chiêng xa dập cho nằm vì ọt miên xe đà hào thả là tiệm bà chia tập tay một tỷ chẳng nẹ ná đá kị cầm bông tay to su đầm bấy thuê oi bà tê cầm bà chia mê là tiệm bà chia tập tay cứ cả nạ bạc sẵn cổ chiết cứ ở sẽ cầm mà chôn sẵn cổ chiết đà nơi khu nông bà tê đà nơi khu nông bôn tình nia kia đà nơi khu nông chỉ ruột chanh mò krao bà tê tầng bà màn hai nha hai đây chiến nhạc đá cầm bông tại to su đầm bay lịch thị và chia tập tài chẳng lúc say Camilla Harris quạt miên và sáng những người quạt bắt đầu đầm bay lên thực chất
đòn nhận để to suốt bay lịch thiệp chi tập tay cứ phụ dương nâng hai đại quạt ban là dưới chỉ phải xa cá tú quạt nơi chỉ muối ASEAN mình men quạt nơi chơi chỉ muối ASEAN nè đại biên xét xảy ra phía đối với tây sang gặp phù để nâng cái mình chăm mai ao tới âm đây tới con tro rừng cao pia xét xảy ra phía thế cái miền là hải chứ lúc xảy trong là dưới thang lúc nơi chỉ muối ASEAN nâng cứ Bởi vì bọn ASEAN đã cầm phong ta trang ban cái lộp xích xảy ra cứ Campuchia, cứ phù mỉ. Nên là cứ chia phải xa ca tu đại lộ xảy ra đi. Camilla Harry nâng trong phía nhau ta ôi bởi chìa bọn đại cầm phong để tiêm tiết to suốt ở bây là thị bởi chìa tập tay nộp nôn bọn là gì bạn? Bao con lộ môn nộp bóng miền ấy trong bật thaym vì lời rừng nâng được cổ. Vâng, dù khơi thà cực quán nơi con nông rừng nâng bì phố của bật thật. Chúng ta cho nên không phát triển bắt đăng tìm rồi rừng nâng việc quan trọng với phát triển bắt này sống khăn này cứ sắp mà lúc sẽ lấy việc nên là tìm chết đập tay ở trong phố dương dương mình nên kết tập đi Campuchia thế nè dương này cái nạp bắt sân khu chết dương lúc bởi tiên sẽ đi xâm lăng xí lúc ban chỉ chế khăn phố phố là chìa mùi nạ đất nguồm nơi à dì ạc nế đừng đáng hãy lúc bởi tiên bàn riêng trong ở miền krom nạ à dì ạc nế đã miền Nenika sẽ rây nì dũng ở đồng lai tới đó sắp nô nâng lạc thịt chế đập tay chẳng hỡi dương trời tế bọp ôn xong bọp ôn ở trên trường đưa ở chấp bạc nơi khốn nông khốn được bọn dương chà nét bởi chế đập tay tới ti cái lại ná có kết ông bí phát bởi giói và rùm đài chà tuộc bây chế nơi khốn nông phân tình nha kia vây đề dương bọn trời sẽ cầm chân rộng bọn dương nơi khốn nông phân tình nha kia ưu chế nét ca bì lạc thịt chế đập tay ទូនឹងការពារសិទ្ធិមនុស្សទូបីជាជីវិតរបស់គាត់ត្រូវប្រឈមយ៉ាងម៉េចក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែតម្លៃយើងជាអ្នកប្រជាធិបតេយ្យគឺជាតម្លៃរួមសម្រាប់ប្រទេសនិងសកលលោកចា៎បើអរគុណច្រើនអ្នកបងក៏ដូចជាលោកមនោមុននឹងបន្តការពិភាក្សាតទៅទៀតខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនកម្ពុជាប្រទេសជួយចាក់វីដេអូមួយបាទដើម្បីបង្ហាញជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋ ព្រះធរណុត្រៈកំពុងតែតាមដានទស្សនានៅកាផ្សាយបន្តផ្ទាល់នៅក្នុងពេលនេះសួរបងប្អូនមើលមានឲ្យខ្ញុំកាច់ដល់ថងដល់ពីថ្ងៃបងប្អូនពី3ថ្ងៃហើយអត់យកមានខ្ញុំទេហើយថាមានខ្ញុំអន់ណាតែមានខ្ញុំអាចចែកបងឯងមើលបងប្អូនគិតមើលនេះហ៎ឥឡូវទុកចោលពី3ថ្ងៃបើខ្ញុំអត់ហើយថងអស់វាលហើយទេវាខូចមានខ្ញុំពី3ថ្ងៃទៀតអញ្ចឹងមានខ្ញុំហើយថងមកផងមើលមានខ្ញុំស្អាតប៉ុណ្ណឹងឯងរមានប៉ុណ្ណាទ
làm tao là một nhóm khác mình nhóm khác môi ca rộng mơ được la hay và nó khơi là đi qua tham ba còn cho thì chui tinh hay lo nhóm chui tinh nhóm chui tiết nhóm cách lôi qua để lâu qua đó miền vô được tham miền na on na on đấy biết có miền thay gì bên đây vô tóc tay đây hay hay cho người tham bảo ấy nhóm cách tốt ao nhóm cách tốt là pi ngay cho tao vô thì pi ngay mà đoan tham ao đã thong on đã thong hay đã cây lâu đã cây hay ăn vô với nhóm tiết có mơ bằng bồn mơ hay miên nhóm cách pi ngay buôn thèm tao nữa có cam co cách hạch đất ấy mà lo pi con on nhà anh mòn cách sang khuyên chân anh đây bằng những chết cách cho lũ tư cam co pram rồi hay chua lan đất phong hay ấy lan đất của mình màu điện hay tay tình bọt cái hay điện sửa phần nó ở tình với nhóm điện mơ mơ nè bọt phần man miên này mơ bằng bồn mơ riêng cho thả ba tình dây nữa màu sắt mơ nè bong porot đại ban phong ông pi phải tục lùm ba nè ca khmien ti sa lu phai min hay miên nè ca mong nè ấy chăng con tai pe đại phụ quạt bay hái bay chi ở gió để thưa ơi quạt khát tiếng thay chnul bay khát tiếng thay chnul đắp miên lang tới phnom penh ấy chỉ đào pe đại quạt miền bắc sa từ tam Facebook năng trâu bàn kì hai bờ rồng mình nè nó từ ập rum co sang đôi sợi bồn bồn những cái ập rum co sang từ cách sân giá ở chốt dây ấy vận tải bây giờ bờ rồng nè tiết trâu từ lá cà khẹt bắt đầu bóng cắt tổ ao cho quân từ nia kia rồi hốt từ đó đập khai trong quân từ chọn sầm cả anh nha chuẩn bị xuống để bóng thả ở quay đại quạt bàn rìu rập đôi đại miền nông video năng
Vì chỉ cả nhu nhuông thưa ao miền phía vực vô nơi không sống cốm rứ có còn ta chia cả bằng chia chia sẻ rây phiếp nơi cả bằng chân mặt tệ là bọc quạt. Nên chơi nhỉ bọc. Chân ý, thuốc bây chìa dương, chìa cổ mà cả đời dương, mình chia à so dương ấy cả đời. Có dương đạp tới, nơi dương đạp tới, dương mơ tới, hai quạt miền phó tang rồi bọc quạt chắc bạn luôn à. Chẳng. Quát sầm lên sầm sầm đai nơi ở vậy đại chía caput do caput mọi dừng khởi nè quạt đôi quạt đầm biên chết đai ở dừng khởi hai à caput nữa mà tệ rồi bỏ quạt cứ chia mà tệ mũi đại quạt vô khởi thá về chia mình chỉ cà trầm trư chia mà tệ rồi bỏ quạt quạt sầm đai đôi vị thì ná đôi quạt bra ôi, ai quan tâm đến ai dương phong, quạt phơ vị thị, quạt phơ social media, quạt phơ Facebook, các nơi nông nếp, nơi nông cả sắc mà nút, nơi miền miệt tra muối cái hạt tham miệt tra đi đọc làm buồn, chả article 19, nơi nông cả sắc mà nút chỉ sắc có lắm nè, chả cả bậc ca sắc mà nút chỉ sắc có lắm, article 19, vẹn quan បាទណានៅលើរឿងការពលរដ្ឋគ្រប់រូបមានសិទ្ធិមានសេរីភាពនៅក្នុងការបញ្ចេញយោបល់របស់ខ្លួនមានសិទ្ធិមានសេរីភាពនៅក្នុងការមានដំណមានយោបល់តើមានយោបល់យោបល់របស់គាត់គឺថាការដែលគេមិនទិញបានកំងគាត់ហើយហើយមិនទិញពីគាត់យោបល់របស់គាត់នឹងជាការខកគាត់បញ្ចេញគាត់មានយោបល់ណាហើយគាត់បញ្ចេញយោបល់ នៅក្នុងអាទិកល19នៃសិទ្ធិមនុស្សនោះក៏គេមាននិយាយដែរមានសិទ្ធិមានសេរីភាពនៅក្នុងការមានយោបល់ហើយនៅបញ្ចេញយោបល់នេះគាត់បញ្ចេញយោបល់ដោយវិធីណាដោយប្រើ social ដោយប្រើ Facebook ហើយគេការពារនៅក្នុងការរបៀបដែលមនុស្សទាំងឡាយបញ្ចេញយោបល់ដោយវិធីណាគេការពារទៀតអាចបញ្ចេញយោបល់តាមចម្រៀងក៏ជាប់គុកដែរឃើញអ្នកចម្រៀងយើងក៏ជាប់គុកដែរមិនចឹង យោបល់តាមសំណេរយោបល់តាមគំនិតយោបល់តាមការសរសេរសិទ្ធិជាប់គុកទាំងអស់វាខុសនឹងអ្វីដែលជាការប្រកាសមេត្រាទី14នៃការប្រកាសជាសកលនៃសិទ្ធិមនុស្សអ្នកទាំងអស់នេះទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយក៏ត្រូវតែមានការការពារអញ្ចឹងយើងឃើញថាការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សជាការរំលោភនៅករណីនេះយើងអាចថាជាករណីតូចតែមិនមែនទេជាករណីដ៏ធ្ងន់ធ្ងរណាស់ ហើយវាប៉ះពាល់ធ្ងន់ណាស់ទៅដល់ជីវិតរស់នៅនៃកសិករបស់យើងបើសិនជាពលរដ្ឋយើងអាចសិទ្ធិរយជាកសិករហើយកសិករនៅពេលនេះដែលកំពុងតែស្រែកយំអត់មានទីផ្សារត្រូវមានបំណុលសងធនាគារមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុលក្ខណៈស្ទើរតែគ្នាមិនដឹងទៅធ្វើម៉េចទៅហើយនោះហើយមកឥឡូវមកជាប់ពន្ធនាគារដោយសារកំ ពើអយុធធម៌វាពោះពេកលោកហ៊ុនសែនរបបលោកហ៊ុនសែនបានដើរពោះពីបន្ទាត់ក្រហមនៅសិទ្ធិមនុស្សទៅហើយបាទខ្ញុំជំនាញយល់បន្ថែមខ្លះពីបញ្ហាហ្នឹងប៉ុន្តែសូមឲ្យលោកមនុស្សមុនលោកមនុស្សយល់ឃើញមានម៉េចដែរដែលកំងផ្លែឈើឲ្យគ្នាបេះដាក់ឡានដាក់ស្បោង ចប់ដឹកចប់ដឹកឡើងហើយមិនយកគាត់នៅគ្នាសំដែងពីការឈឺចាប់ហើយមិនមែនផ្លែមីនមកផ្លែពីណារាប់តោនខាតអស់រាប់ម៉ឺនដុល្លារដូចនេះគាត់នៅគ្នាការសំដែងការឈឺចាប់ត្រូវចោទប្រកាន់គ្នាពីបទញុះញង់បង្កឲ្យមានអស្ថិរភាពនៅក្នុងសង្គមហើយចាប់គ្នាដាក់គុកដូចជាដើមវាជារឿងមួយដែលយើងគិតថាទទួលយកបានទេលោកមនុស្ស បាទអរគុណលោកចន្ទនីខ្ញុំមានការរំធត់ហើយអនុយធម៌មែនទែនដល់ឃើញប្រជាពលរដ្ឋយើងដែលគាត់កំពុងតែរងទុក្ខការគាត់ឡាយវីដេអូគឺជាសម្រែកអំពាវនាវរបស់គាត់ឲ្យរដ្ឋាភិបាលអាជ្ញាធរជួយតែគាត់មិនទទួលបាននៅការជួយពីអាជ្ញាធរទទួលបានអំពីការជួយអំពី រដ្ឋាភិបាលពីក្រសួងកសិកម្មក្រសួងពាណិជ្ជកម្មគាត់បែរជាត្រូវបានគេរំលោភសិទ្ធិរបស់គាត់
cắt vô cắt từ cắt tu chop cục ở phần thân kia đọc khai cho đàm là nhóm anh mình muốn có bạn được ông pi miệt ra đọc bổng buồn hãy nhóm xôm lưu ông pi miệt ra thì sai sập muối đại trai nhóm pi sẽ trở lại tiếp nó không cao bằng chanh mật tệ và chiếc bọt mai chẳng phí bộ phê miễn sức sẽ đi tiếp nó không cao bằng chanh mật tệ nó không phê đá cao bằng chanh mật tệ bỏ dưỡng mình bán tơ rùm lô bổng biến thuê oi miễn cá chờ bố chú bó trở lại cho nó không sẵn khổng dưỡng sắp tăng ngọt nỉ ta dù bị chuôn nâng mà chắc chẳng ca nắng quạt để chia tha miền quạt ọt miền tìm xa để chia tha miền quạt nâng bay hai mình miền kê mà vô để chia tha quạt khát đòi xa tại miền tìm xa hay khôi miền cho ta xâm đây tăng ngọt nâng bia thôi ai bác quan đo sẵn cốm thôi ai miền trả lại cho là con sẵn cốm thế dưỡng mơ thơ ớt khơi miền trả lại cho lại con sẵn cốm thì ta mua là hai ở với ba chia tổ la cá chạp quát đo kia tu quát chụp cúc nó không ở quần thế này kia đọc chân nam đọc khai cho đào anh ấy cứ chi tổ la cá mũi đá miền ca viên để trái cá tu từ không lẽ khẩn nạ từ tam crom này cho bạc cứ quát thư ca cá tu từ tam à rom đại lục hun san quát trong này gì tha bấm bật bòn nè ná cứ quạt cát tố đầm bay vô này nâng tạ quần thì kì miền này thả nâng cứ chí sẽ rây phiếp mạ hôn sai này cứ quạt trong là thua dân bách cứ sai tại ông phương chờ bỏ quạt nhóm xong bên một bình thả ta ca để cát tố mình nụ mình nè ôi cho quần thì kia nâng ạ ta rốt chúm này sẽ chúm này sẽ bị ca cát tố bị ca chạm mình nụ tạ cục nơi khốn bà tê bà răng khi mơ khương sẽ tệ tệ muối với chí bà rốt bà răng mà nè đài chạm mình nụ mình nè tạ đạc nông phương tình yêu kia trai rốt khát bóng ọc thạ vi cao bà mạng khốn nông mùi thương ngay rốt chùm nay thạ vi cao mùi rôi rô xâm rạp tự tuôn khó trai khốn nông thiên nì chẳng chăm chẳng bài tức sau cổ phiếp hay nâng thay rẽ xa mình nụ đến nơi khốn nông cục mình nè cứ chùm nay mà rồi khốn nông mùi chân nắm rốt trai chùm nay thạ vi cao rô hôn đó bây mươn bà mùi quân đô la đâm bây rô đâm bây xâm rạp nó không chấm nai nữa nữa cá chấp mình cũng nên đặt trong phần này kì nhưng mà khi tham bờ bờ tết tham chơi nhiều đại loại này nè đại loại tham bị ba chấp mình cũng đặt trong phần này kì nè tim mũi riêng hạn gì tim mũi nè đại châu trong phần này kì nó quan chi mekrusa quan nè rốt tập hợp này chấm nô đầm bay chấm chấm chi vật phiệp cầm krusa bảo quạt nó pe đại quạt châu trong phần này kì cầm krusa bảo quạt cứ bắt bằng này phải chấm nô thu ai thưa ai cầm cù sa nâng tổ tu la rong nơ phiệp lục bạc tì mùi tì pí tẹt tông chìm mùi nâng cá chi chập pe na để dương vô mà nung mà nẹt tẹt đặt trong phun từ nay kia đại dịch thua cứ cá chi chập nâng nơ nong cầm cù sa phong nơ nong sừng cung phong như mới khơi đặt sừng cung dương mai rồi thái này cầm phun tẹt bài bạc đòi xa tại tổ la ca nơ nong bờ tây cao một chia dương nâng biên phiệp dịch thua đặt quân chập mà nung đặt quân từ nay kia đại dịch thua thưa ai sừng cung bao dương bài bạc chỉ pì rùa viên bây giờ rót đã cất mưa khơi tha rót tha bị ba nâng mình ban đó là youtube thua đó bây giờ rót cứ miếng cá bảy ba nó không sừng cốm hay chúng nó chỉ pì miếng khơi tha cầm năng mình có đây cầm phong bên thui cá cầm phong bên nhà thui cá nằm bay áp bị vót bát tia chiết nằm bay đã nẹt nâng tra ban châu được không phun từ nay kia cứ cá áp bị vót bát tia chiết tra ban tổ chọc hay bên đấy tha rót tha bị ba cầm phong tại chiết chi thôn thiên mình lúc đã chạm mình lúc đã không phun từ nay kia đòi miếng cá bên để chai cho bạn cứ bấm plan thôn thiên chia từng mũ từ mặt đỏ anh đang chia chấm nói mũi đại dương còn sầm còn chấm nói thì bảy chấm nói thì bảy cứ nó biết đại dương chắp mà nô đặt trong quân thanh kia cứ rót bát bông nơi chấm nô chấm nói rằng mày chấm nô biết đại mà nô mình ban từ thui cá cứ miên quân ta sầm ra châu từ thạ bị cá bê la chia đi anh đang kia chia chấm nói mũi đại rót thạ ba khát bông mình men chấm nói đi hai chấm nói mũi tiếc đại rót thạ bị ba khát cứ tao chèn chém mà nô nơi trong quân thanh kia tiếc anh ấy hai chi chấm nói đại mười dương mười khơi tha nếu biết đại rót tha bị ba trăm mà nó đã không quân thì kia nó cứ cắt hạt bằng bị thông thế nha trang mê cru sa crom cru sa các bạn bật bằng nơi chấm nô đồng bay chỉ chém chỉ biết hay ca chư chấp nơi không crom cru sa phong bạch bạc sằng công phong rót bật bằng nơi thôn thiên phong hay rót khát bằng để thạ bị ca chiết đồng bay tới chỉ chém nè nơi không quân thì kia phong chém khi ông tự tu dòng vò oi lục hồn sán đòi robot lục hồn sán ở nhà thôi thằng ngon thui ca bị trà là đằng vĩnh ca chạm mình đặt trong phần thì kia mình men chia đầm nọ sai tế cứ chia chấm nói mũi a bị chấm miên sầm lạp sầm cồn dướng
đọc liên quan ai mình sẽ thấy tiếp tới là mấy thứ ai sẽ cùng mai dương nâng cùng ai biên là bằng to là cả bạch bạc to là tiết hay đó là dư tịch thua đó là sẽ thấy tiếp đó là chia bộ đất mà đại quật cầm phụng tế sẽ thấy tiếp bạc xin mạc cùng bà ốc quân lục mần ô hợp nhau ôi chân ní bông bông trong bằng thay mần tịch nế nông cạc tổ chứ chứ cạc tổ hả cho quân tập kia miền này tha ban kết than nè đấng ban prop prop ở với khó ta hay nè nè dạ dân dân mơ nơi non cả rừng đấy tổ la cả khmai cả họ nè nè mình đăng tha nè đăng nuông nơi khmai cả họ đang sầm lấp vào màn liền nè hay ở với mấy cơ mình chạm lập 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 tới mấy cơ chạm mấy bằng cắt ở miền tổ la ca cờ côn cắt bỏ lười rọt quan liên đô la ở đây thì ông thì xã hội cùng ông đã chết nữa thì pro cái miền cô ca môi nơi không ca cắt dịch đây chả cô ca môi nơi không ca cắt dịch đấy cứ nẹ nụ nẹ tụ bệ nẹ chân sáng say nơi tài chỉ chân sáng say miền sẽ lấy tiệp nè mình men chỉ tuân tất đấy lúc ra tại trong cõi cứ bên phát sáng rút quan tiền oh tụt bay tới chi tiền bao nhiêu năm cái đó chứ nè nâng tầm miền sẽ lấy tiếp chả sẽ lấy tiếp miền này thà đời cõi mình ai liêm tới chặt không khen cái phim chẳng bán nè dừng mơ nơi ở đường cắt tô không ai cả hôm tháng tỷ tiền sở ri nuôn chia kêu sống phòn lặn nâng oh bao nhiêu năm đại từ ở cái miền tu la ca cái miền metavi miền nẹt ca tia miền ở phò ta cột quan từ ở nơi trong rừng từ ngày nưng chả ta muốn nâng tới chặt quật không khang nưng miền từ đập đấy đập ông hai thế quật để dễ tham miền cái cổ măng quật chả chẳng từ mơ mơ nẹt nai cổ măng quật hai nè năng đại công mong hai quạt miên sầm lên chứ nè rồi công mong quạt năng nè năng bật tới quạt này dễ ca bật tới quạt năng cái miên công mong quạt tới đôi môi quạt này dễ ca mình bật chả ở chân bên tầng rô pho tang phong cứ cấp hai nè tại sầm tay mà tệ nè cứ nè khô tờ hai biết khô năng cô ca lấy cá đó giờ để thoa nơi chụp phu một chút mà biết khô chừng ngày nè hết ấy chân rồng khua khai tới chia chân là bơ tử vĩnh hay là hô ta không khen không khen đọc hai năng chưa tư ớt năng ớt lãng tổ lá ca tê kì dô đọc hai năng đọc bệnh bất bọt tê cũng ớt cả sẽ có đọc tay tiết bằng tranh mà tê bàn bì prua hết ấy bì prua tổ lá ca đi chia tổ lá ca rồi bỏ lộ hôn sai hay lộ hôn sai gọi ca bì ấy gọi ca bì ạ xa mắt tập hiệp rồi bỏ quát nực nông bì sai cắt xì cam vì sai cắt xì cam cứ chỉ ở chỗ chỉ vật này cắt xì có bách sự chỉ rồi sân chia ạ sao mà tập hiệp đặc biệt nâng nè là bởi sân chia ở cắt xì có mùi nâng bằng tranh mà tệ hơi bởi sân chia bằng bằng nạp cắt xì có mùi nâng tế chả hai bằng bên chỉ cắt xì có tí muối đi để kỳ chặt cho nơi nông quân từ biết kia bên cắt xì có mà đẹp tiết quạt để dây ông pi món bẹt má này khơi nhé đấy nông phụ tử này kia đi hơi dương dương bị cả sự co mối tiện đã khai cảnh đá vì riêng sản lạc bọc quát nó kỳ cộ của miên quá đấy rồi cho nên nó không bị sai cả thì cam chia bị sai và ra chơi thông là robot hoàn toàn mình bảo ở và ở vây đại dương ban khơi nơi bên này ca chấp cả sự co vì riêng play miên play ấy này vì chỉ ca cầm riêm cầm hai từ đó cả sẽ có đồ tì vì bố dương mơ khơi chạy xa đáy đó là đời miến miến ọt tìm xa đó là đời xoay xoay ọt tìm xa đó là đời phong tia ọt tìm xa đó là đời sơ sơ ọt tìm xa được chứ nè vậy đây là rô bò phân xa anh thương được bên ích cứ chắc luôn nè ná đã hiện ở ưu thạc ọt tìm xa dương mơ đối với bom miền bắc sang mình chẳng phải sân chơi là bom nâng nâng miền chăn tẹo bật bật cát trong cả đất sài chun về chưa cả sài có đại cập bông chụp bài nhà hát chỉ phải xét riêng riêng từng ngày riêng phải miền nâng ấp bà tê còn là từ hai con su mau su tháng ông mà bùa ổn á thì pina cái cầm mong ổn ở bay rót tàu hay đạn lan từ đầm quên hay đầm màu với những pina việc bật cát na bộ con mình ai bật đất riêng sầm đai riêng từ bay miền con rót
tao chân này rộp mơn đô la ở khôi nhu thế bị bắt cóc chỉ miên nhạc kê cả mong bạn chỉ có thử đó bê là ní ọt tầng xu non thà nhạc nà cả mong ọt tầng rộ đồng nọ sài ở kia còn là kia xâm đai nơi cái hai thà giờ thòm ra đây cả nà mà nụ dương là khôi khát lôi cả bạc bong lôi cả chán cứ quạt ai dây riêng khăn sờ ba mảnh tách bắt tay quạt dây mảnh đôi nơi không bị tố đôi chiều mình miên ấy cứ ai đi quạt sầm tai ca sau đây bọc quạt tập phần năng hay chập quạt đã tập đã buồn tận nhà kia đã vía vía chỉ riêng mình ai tự tu vào ban cái nhom cất cất mơ tới vía đôi chi ai nhà thờ năng ăn miên cầm đất ấy khai pi bằng co phép phây khai thuật tục bọc mà nên bà chia bà rốt thế ớt miên đầm nọc xài thế cứ trở tại bóng có tài ca cầm riêng cầm hành bà chia bà rốt hay riêng miên dây bàn nâng nằm khía tài chạp đã quân tình nha kia bàn tay bảo xa mắt tài phép bật nâng à cà pà là để lùi đập prên nó miên à cà pà là prên bây ở xam sắp mơn bà rài tờ lấy prên mà phây liên đô la hay cặp pal của vay mà rồi pet sắp bay mát nam kia mơ ở khơi mơ rừng màu mơ khơi quặn dây bị rừng tờ ngàn rừng mình ở tìm xa chặt quặn đã cục bia bia chế lưu bà tự tu cho bàn bỏ chạy ai cái lấy nữa lúc chẳng đi dưới chìa phô rọt khám ai á nè ai cũng kết tha phô rọt khám ai chìa mà nữ lửng uống á có mọi xó á cũng tha cạp sĩ ca lửng cọ sĩ co lửng uống á có mọi xó á chạc công ở xóa chạc ấy lấy duyên thử mơ riêng đằng riêng tầng ngày đòi xa về miền lộ con xa miền thuê cho tình nghiệp ca tình tình tầng ngày tình miền bàn chị ơi nè nè bác qua là rừng đang cư tư liệt là liệt đáy ai chạc ơi chạc con xa bác qua là ai nâng cư nè nâng cùng dưới bố rõ cùng chô rùa bài xóa bác chứ ai chạc ấy lấy duyên mơ เยอะมากเมื่อสถานการณ์นี่สไลด์เพียบในการบัญชีมาเตะมาฮุนไซน์นั่งแต่ยัยตามฮุนไซน์คือจอปอนตันเนียกี่ไอ้ไอ้กันในด้วยกันในลุ่มโต้ลุ่มโต้ฮอบสันแต่มันเมียนเนี่ยซาปอเมียนมันเนี่ยนั่นเลยยัยตามฮุนไซน์ให้จอบไปแค่จอบจ้ะจ้ะไอ้เลยยังเมื่อมวยเกียรติอันนี้คือชีวิตเตรมเมื่อไอ้บ้า mà hôn xe nó mình mẹ chỉ là rương ca bia mục mọt bọc qua đây mẹ nè nè chạc rương bẹt buồn nâng ông bước bục rồi lùi ngôn khô á dương mơ nè bên ní ha xe tự kích nấy rộp hốc xe tự kích nẹ đáy tay tay chui cái nạc bạc bạc chìa chân Campuchia rộp hốc nâng mò bì nà nè mình mẹ bọc hốc phía chân mình mẹ bọc hốc xa đi ជាប្រភពដែលពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គភាពពុករលួយពីព្រោះយកគណៈបព្វជិជនកម្ពុជាយកឈ្មោះលោកហ៊ុនសែនយកឯកាយប្រមាណនឹងយកមកធ្វើជាខ្នងអឺដូចជារឿងកាប់ព្រៃឈើដូចជារឿងដីធ្លីដូចជារឿងការអភិវឌ្ឍដីធ្លីពជាពលរដ្ឋលក្ខណៈហ្នឹងចាឃើញទេគឺជាប្រភពនៃចំណូលរបស់គណៈបព្វជិជនកម្ពុជានិងប្រភពចំណូលនៃគ្រួសារតកូលហ៊ុន ចឹងប្រភពចំណូលនឹងឥឡូវវាធ្លាក់ដល់ណាទៅហើយយើងមើលមើលកៅ90%នៃប្រភពហ្នឹងគឺវាធ្លាក់ទៅហើយដោយសារកូវីដ19អញ្ចឹងបើអស់ចំណូលហើយតើទៅធ្វើម៉េចត្រូវទៅបើកផ្លូវមួយទៀតដើម្បីឲ្យចំណូលចូលមកគណៈបព្វជិជនកម្ពុជាពីព្រោះចំណាយនៃគណៈបព្វជិជនកម្ពុជាធ្ងន់ធ្ងរណាស់ចាចាយលុយនោះធ្ងន់ធ្ងរណាស់យើងអើយចឹងចំណូលនឹងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េច វាត្រូវតែយកទៅរកកន្លែងដែលជារបស់រដ្ឋធនធាននៃរដ្ឋដូចជាគឺប្រេងកាតនឹងជាធនធានរបស់រដ្ឋជាកម្មសិទ្ធិរបស់ពលរដ្ឋអញ្ចឹងបើសិនគេទៅរកចំណូលហើយឲ្យតាមបាពីណាក៏ដោយគឺគេទៅរកដើម្បីចូលនៅក្នុងថវិកាចំណាយរបស់គណៈបព្វជិជនកម្ពុជា นั่งมันใจชวนพวกแต่งไล่ออกงานแต่งไล่ในคณะปฏิชีพจนกัมพูชีบัสจังบัสซึ่งเชี่ยตกเอาปูรัตมาเนี่ยเฮียนยีปีเนี่ยเฮียนยีใบเนี่ยเฮียนยีจังกีแต่ลุยทรัพย์สมบัติเชิดดอทโฮมระเบียบนั่งแบ่งกันปีปลัวปูรัตเฮียนยีดอกหายนั่งจังในขนมกาจับเรื่องแต่งไล่นั่งเหมือนแม่เชี่ยเรื่องโต๊ะตายที่
rương đại chưa kỳ khơi ha để đặt được nông cam vị thi luyện sổ mặt chết là hai chứ nè đại hiên ca pia sổ mặt chết nè ai tới tại chọn cục không nên khơi mưa ở bán bạn dạ. Mong cho bạn này thả cả chập luôn bà chìa cả sĩ co đàn đi dây bì rừng tầng ngàn rư co sạc cam mà chuôn bà rì thàn rư co sạc cam mà chuôn bà rùm đàn vía cư chia nở dô bài này cả bầm bất sức sẽ đầy phép nở dô bài này cả bất mốt bình ao nhẹ tiếng nụ hiên nở dây cả bất nơi khăn sông cung Campuchia đàm bầy kì dô ở cả hà rà bọc kê nâng tư bà rứt ổng bơ bốc rà lùi lùi chọc plon trọp sầm bạc bà chìa bà rốt chọc plon trọp sầm bạc chết thưa chia trọp sầm bạc cam mà sức rà bọc bà cua nâng cả nạp bạc bà chìa chuồn mình bàn đánh chăng bọc và sự dân sự tới robot hôn sai bàn co sáng bàn thơ ẩm pứ ca chư chập ao bị chia bờ rọt đại chia mà chặt nào đôi chân này nhóm trong suốt tới luôn mà nô tha ta robot hôn sai nó gồm băng lạc tập hào chân nào bị chia bờ rọt là biết mấy mà ngày thơ co đây là bằng co tại ca chư chập tới ao mà chặt nào nó ta cái nắp bạc chia chuôn nó không là tập hợp channel pin mà chắc channel nó bị mạnh luôn luôn chơi mà ông con lựa chọn thì nhắm xong shop ông pi chạy tôi chỉ mua đừng rương brain card tích hay nhắm mới khơi tha cá để lô con sen rồi bỏ lô con sen còn chập mà nút đặt không còn thì cái bộ bật mà đi cứ chia tổng vừa mỗi để con trong đi tha lẽ bán nếu phép ác sản mặt phép rồi bỏ gót nóng nóng cát đặc nông bật tích tìm mùi tí bí dương mơ khơi mùi chung bánh bánh đi mình mùi dục khu bàn lưu cổng bì ca khát bóng phòng bảo chiết tẹo tôn chú bùi nâng ca bắt bóng bì bần tá dương mình toàn bàn đi dương bì ca bắt bóng kê tử dục nó thông thêm rồi bỏ bà chia chiết bỏ dương thế nóng nóng bật tế mùi đại dương miền rõ tha bị bán hay ai cho tần lũi đặc bệnh tranh bị bởi tế bán đôi mình miền đôi mình miền để nạt đấy nó bị bắt bỏ đó kia thì dục chiết tìm mùi tí bí bị bắt bỏ đó xong thì xong biết mới khơi tha bởi không bởi tế Campuchia kể ai dục bệnh tranh bị bởi tế Campuchia bán hai thay nào mùi miền sạch trời một chỗ một liên biên nó không bởi tế Campuchia ta dương đăng tha sạch trời kể đất cả bao dục màu vay bởi tế Campuchia bán ấy យើងអត់ដឹងទេអញ្ចឹងវាប៉ះពាល់ដល់សន្តិសុខជាតិផងវាប៉ះពាល់ដល់សេដ្ឋកិច្ចផងប៉ះពាល់ធំធេងធំធេងណាស់នៅក្នុងដែលរបបលោកហ៊ុនសែនអនុញ្ញាតឲ្យកប៉ាល់ដឹកប្រេងមួយដែលមានចំនួនរហូតដល់ 300,000 បានមកសំណួរលោកច័ន្ទនីវិញថាតើគាត់រំពឹងទៅការគ្រប់គ្រងនៃការបោះឆ្នោតយ៉ាងម៉េចគ្មានរំពឹងទេព្រោះអីពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃយើងមើលឃើញថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរមិនមានការគ្រប់គ្រងទង្វើអសមត្ថភាពក្នុងការដឹកនាំរបស់លោកហ៊ុនសែនទេតកតងជាមួយនឹងប្រេងក្តីតកតងជាមួយនឹងផលិតផលកសិកម្មក្តីយើងមើលឃើញថាកសិកម្មខ្មែរដែលគាត់ខ្វះទីផ្សារគឺមន្ត្រីក្រសួងកសិកម្មនិងផ្នែកខាងពាណិជ្ជកម្មនឹងអត់បានរកទីផ្សារគាត់ទេហើយនៅក្នុងប្រទេសទៀតសោតយើងមើលឃើញថាយើងនាំចូលគ្រឿងកំប៉ុងស្បែកយ៉ាងទាំងអស់ភេសជ្ជៈអីជាដើមពីអំពីការផលិតពីផ្លែឈើក៏ប៉ុន្តែរដ្ឋាភិបាលមិនបានបង្កើននៅនយោបាយមួយធ្វើឲ្យមានសេបកម្មនៅក្នុងស្រុកឆ្នៃប្រឌិតធ្វើគ្រឿងកំប៉ុងកែឆ្នៃស្អីអត់មានទេ dương mới khơi dương rồng bưng tại chấm nốt mối cốt cứ tờ rô tìm xa nè bỏ tì hai ca thua sẩn tị sẩn nha cách prom priem chiều mùi chân dương lô con san quạt tài đẹp xài cả thảo ăn khoan thế nè cắt EBA GSP ấy nó gọi là khoan thế pro cốt tới cho sẩn tị sẩn nha chiều mùi chân phần tai hôn mà đau pin đi dương khơi tha còn tại xài anh đang tặng ngán dương mới khơi thảo ăn miên tìm xa hai được bật tì thay cái ai đất nom đất tầng ngàn đất miền tận luận ở bờ tây chân bán vận tải bờ tây khmer mình ai vô ở phần đất paul khmer nữa tận luận ở bờ tây chân bán sầm núi dương xua và chiều bắc dương quạt xua quạt tha sầm thị sầm nha cái prom priem xe tắc cách ở phần đất chạm chiều mùa chân nắng
anh nhát ấy khá ơi bị chia bớt không ai ai cái gì có không ai đứt tụm đi nhiều luôn đi chân bán và từng ngày em sai ấy mà ai đứt thứ ba phần nữa chúng nói nhá chỉ chúng nói đại bị chia bớt không cùng tại đặt chia sầm nú hai quạt miên tụm nốt chết từ lừa ra tháp bị ba hôn san để ai đọc sai phải nhà xe tắc kích nhưng trục tìm xa ơi cái gì có ba thế nhưng nhưng bây giờ đôi chỉ sợ sợ chân tha sợ đứt tụm luôn nó không kịch buồn phiếm sợ sợ chân vô buồn hai dương mới khởi thác Campuchia những chiếc bát tép phần lớn sau hai bờ sân đặt đất sau từ lụa chân dọc quân hai chân mình dọc quân pi phần lớn tập phần lớn chi tiết anh đang biết khối khác đó bát tép Campuchia dương ở miền ấy cao pi vẫn lại phải chơi những sau thế bài chân thao ok này anh đặt bát pháo lụa tiếc nhưng mà dọc quân bát tép Campuchia phần lớn bát pháo bàn ở tập tân miền thế chân bên này thà dương tranh nên dụ bài bát chân này để thà dương cao chân của bông cao dương mình đặt tức phần lớn tập phần lớn dương phần lớn bàn đặt nông bát tép Campuchia kêu quân dương đôi chỉ sau tại phần lớn tập hợp đại dương mình phần lớn bán cái thà cái ăn vô cùng hay dương phần lớn bán ấy cào pì sờn có cào pì miến cào pì phải chơi ấy chưa làm lại nhưng hai chiếc chấm đôi mũi đại thui ơi rồi tháp bị ba đôi hồn san rồi thay ní quất miến bạch chi bạch phết nó không cả bạch cuốn bạch chi bạch nót nó không ở bạch cam bạch chi riêng tê bạch san miến cả bạch nót nhưng chưa chết tha đôi hồn san rồi phàm cái ở bàn phong bạc mặc quần và muốn nâng bạch cuốn chun bong nhom trong bạch thay từ lượng mình nô mình tích lúc nói dây mạnh bị cả lùi đập bệnh xam xâm mạnh mơn bà rèn ọt miền nhạc đăng cả ba nâng ná miền bảo vệ mà rôi bạch xa bay mẹt mà rôi bạch xa bay mẹt cả ba đập bệnh nâng ná tùm hôm thông bọn nâng hai nơi tờ lùi đập chanh bị khmai à nhà thơ khmai ọt đăng chốc tùm bom xa bắt thôn thiên thơ mà chiếc khmai đôi chìa rai đôi chìa mía tà bồn ấy chìa đám tôi nâng chăng bàn này thà bò rơ tế kìm chun chanh mà xa rầy kinh chung tranh mà sợ rầy vì cô dứt ớt luôn sẽ mặt tập nó cả cực cực sẽ mặt thôn thiên nó bọc luôn ai cho nên mỗi tiết vì rương tầng nghiên à tầng ngay nơi rương mình khi ông cấp xung quá là ai tại đó là rất đơn ông mà thảo rất đơn xoay rồi xoay tay anh ta miên một trái đi cơ rốt một trái tranh màu lược ở hạt phòng chế mùi cho pin nó xoay nâng việc play với mình trái pan xoay on xoay ấy bây giờ ớt mình tìm xá nữa nâng ngày đó bây giờ lấy nâng đó tại ngay nâng miền rất trái cái xuống cả sẽ cắm nâng cái thạ ở tìm xa đời xa ở toàn bàm cho tầm đẹp tầm đông cho mùi chẳng nóng ca nóm chảnh hay một trái cả sẽ cắm mùi thích cái thạ cho nam cao cả sẽ có miền dừng khâm với nhai vậy cả sẽ có miền cả sẽ có tầng ngay miền dừng khâm với nhai bị vua thay kia từ tu tên giờ khơi nhé nhưng khơi thầm một trái đây ở bọt nâng cứ ọt miền chạy ấy cái ở bì đó xa nâng có học và chia bọt pi mà chăn am tơ mà chăn am nâng lụa chênh chăn am coi lụa chênh hay không đam tít tơ à đam chăn am coi tít à chăn am coi nâng ăn miên tiệp xa thì ô chăn am coi mùi tít miên tiệp xa hay nâng hay chỉ lệ chỉ khai môi đại đại có họ bảo prapa chia bảo đoạt ăn đời tham mình từ tu school nơi sự mất tập hiệp nơi ca cướp cường là bọc luôn không miên sự mất tập hiệp bảo tiệp xa ai chia bảo đoạt con tai chết trong có họ chia bảo đoạt pi mà chăn am tơ mà chăn am là hôn tăng pi khi ông chạy tam tan phần miền sông cung máu bộ nước đó sai ấp chạy chọc thì tại chân anh đã có chia phần miền bảy hà này nó bằng lấy khi ông cần lấy mà hơi đường sầm nua khăn đam mình tay mình bảo mà ngay là bom hôn san bằng co tại ca chư chấp tại ao chia phần rót nước ta là bom hôn san kia là bưng lắc tập hoa chân nào pi chia phần rót mà chắc chân nào để bị mất được bảo hiện đang chụp ba hơi thế nhé nơi khăn ông ta rồi mình liên cái nạp bạc sang khu chiết hết ấy vì bữa cái nạp bạc sang khu chiết nơi không bạch đông này phố rốt vì bữa cái nạp bạc sang khu chiết tốt phố rốt chứ mà chạy tất mà chạy đây mà chạy chân nào nhưng đang hay đang bây vô chân nào thì xong sẽ lạc sao vì phố rốt ôi mà dương chỉ cái nạp bạc ta dương trớ bằng hai sẽ mặt tập hiệp dương hiệp thay thân nô cả cà phê phô rốt rồi biết nà tớ mà chắc chắn nào nên cái đó sẽ lệch chắn nào thì phô sẽ lệch chắn nào nên chỉ ảnh dụ trí vết nây mà chắc chắn nào nây và tê chết chứ bà chia phô rốt quạt vô chỗ bà nà đang nằm lây này sẽ lệch chắn nào đồng bà lộ từ chân nét nó hôn sáng chưa chạy nát thá mà chắc chắn nào à râm rồi mà chắc chắn nào từ lớn cái nạc bạc xong phô chết chân trời tái xong lắc cái nạc bạc xong phụ chết bồm tèo nạc đất ngon tèo bồ má đạc cho khúc tổng ổ tư nắng tí mùi tí phí tuật đăng chục bà nà bó chân nào cứ trời trông cài cứ ấy mày khó xin à mày ấy à trông cài cứ cô chô bò mơ mơ
Cô chú bơ sập ngay nâng, chứ cô chú bơ rộp bơ nè, nà. Chà, hơi. Cô chú bơ mạ hôn sàn. Cô chú bơ hôn sàn, tổ la ca rộp bơ nè, nà. Tổ la ca hôn sàn, à chông cơ rơi nó sẽ kể xong rạch, à chông cơ rơi rồi bởi xin chìm về vị viết nơi công cả mặt sau tèm phổ má nâng. Chông cơ rơi cứ. Cảm ơn các bạn thông minh. กรมประชาธิปไตยสมาชิกរបស់គេប្រធានរបស់គេគឺអ្នកណាគណៈបពាជាជនឃើញទេអាចចុងក្រោយគេមិនបាច់ខ្វល់នឹងការបោះឆ្នោតទេនឹងសំឡេងរបស់ប្រជាពលរដ្ឋទេពីព្រោះម៉ាស៊ីនណាហួរក្បាលម៉ាស៊ីនទាំងប្រមាណនៃកោជបនៅក្នុងកណ្ដាប់ដៃនៃគណៈបពាជាជនកម្ពុជាទៅហើយណាអញ្ចឹងគេខ្វល់អីនឹងចាក់ពលរដ្ឋចូលពន្ធនាគារហ៎ឥឡូវយើងមើលនឹងមានការបោះឆ្នោតមិនមែនថាអត់មានទេនឹងមានតែ បោះឆ្នោតសម្មហ៊ុនសែនទៀតណាបោះឆ្នោតសម្មហ៊ុនសែនមានន័យថា selection out ទាំងប្រមាណគេដូរយ៉ាងម៉េចស្រេចទៅចិត្តគេពលរដ្ឋនឹងទៅបោះឆ្នោតនៅ2018កុំភ្លេចណាពលរដ្ឋទៅបោះឆ្នោតហើយតែសម្លេងនឹងជាselection out ដែលមិនបានកើណាមានឈាមឈាមកន្លះលាន មានន័យថាពលរដ្ឋគាត់ឈឺចាប់ហើយពីព្រោះគាត់អត់បានឃើញការគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនៅឯណាតែនឹងគេសំឡុតឲ្យគាត់ទៅអស់ឆ្នោតទៀតឥឡូវពីនឹងទៅពលរដ្ឋទៅទាំងអស់គ្នាឲ្យយល់ថាគេបើគេនឹងសំឡុតឲ្យទៅបោះឆ្នោតទៀតអញ្ចឹងបងប្អូនជឿទៅបោះឆ្នោតប៉ុន្តែបើសិនជាអត់មានអត់មានគណៈបកដែលបងប្អូនចង់បានបងប្អូនគោះខ្វែងចោលនៅ selection out នឹងចោលទៅឲ្យមុខខែទៅហើយបើសិនជាមុខខែរាប់លានតែ dựng đăng ấy thao rộp bộ khẽ rộp liên ọt đăng ấy bị bố cô chỗ bó nâng mình bằng hai bộ khẽ rộp liên ở dưỡng thứ nhé trong cái rối nặng bạc chế chân Campuchia mà mở rồi mà phải làm cái ấy bởi rồi phía rồi còn to tự tiện chân quạt mình khoa lấy quạt mình khoa nâng thả thả bố rộp chì mà chắc tất mà chắc tay mà chắc nào nâng chứ chạp đôi môi trong bàn ấy đôi môi có sở lãnh quạt mà sở lãnh quạt quạt bị khoa lấy quạt sẵn khâm thả quạt đăng ấy sẵn lạc chân nào nâng tay quạt សំឡេងនៅអ្នកបោះឆ្នោតគាត់អត់ខ្វល់ថានៅដៃអ្នកណាតែ select ឆ្នោតនៅដៃគាត់ថានឹងគាត់ហ៊ានទៅបោះឆ្នោតហើយគាត់ធ្វើឲ្យមានការបោះឆ្នោតតែជាការបោះឆ្នោតដែលយើងធ្វើឃើញថាជាការបោះឆ្នោតបំផ្លាញលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យបំផ្លាញអ្វីដែលជាផលប្រយោជន៍ប្រទេសជាតិយើងបើលោកមនុស្សយើងឃើញថាការដឹកនាំរបស់លោកហ៊ុនសែនដោយជំនុំមានប្រសាសន៍មិញគឺមិនរំពឹងទៅលើការបោះឆ្នោតទីទេដោយសារតែការបោះឆ្នោតហ៊ុនសែននឹងច្បាស់ថាបើទោះជាបោះតឯងក៏ប្រជាពលរដ្ឋពិបាកនឹងទៅបោះឲ្យដែរពីព្រោះមួយថ្ងៃរបស់ហ៊ុនសែនរដ្ឋាភិបាលអាជ្ញាធររបស់ហ៊ុនសែនសាងតែការឈឺចាប់ទៅឲ្យម្ចាស់ឆ្នោតហ្នឹងយើងនិយាយទៅបើថាបើប្រកួតជាមួយគណៈបកផ្សេងក៏ដូចជាមិនអាចទៅរួចទេហើយសំបីតែឈរឈ្មោះតឯងគណៈបព្វជិជនឈរឈ្មោះតឯងហ្នឹងក៏ប្រជាពលរដ្ឋលោកពិបាកនឹងទៅបោះឆ្នោតឲ្យដែរបើមិនគម្រាមគំហែងគាត់ប៉ុន្តែឥឡូវលោកមើលដំណោះស្រាយចុងក្រោយដើម្បីស្ដារឡើងវិញនៅលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិងការគោរពសិទ្ធិមនុស្សនៅកម្ពុជាដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរសេរីភាពម៉ាក់ហ៊ុនសែនចេញតើយើងទាំងអស់គ្នាជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនឹងគួរនាំគ្នាធ្វើអីបាទលោកមនុស្សបាទអរគុណលោកចន្ទចានីយើងដឹងថាលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីភាពវាមិនមែនធ្លាក់ពីលើមេឃទេយើងមើលឃើញជាគំរូមួយគួរឲ្យសោកស្ដាយនៅប្រទេសអាហ្វហ្គានីស្ថានអាមេរិកបាននាំលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យទៅឲ្យប្រជាពលរដ្ឋអាហ្វហ្គានីស្ថានចំនួន20ឆ្នាំប៉ុន្តែយើងមើលឃើញថាប្រជាពលរដ្ឋអាហ្វហ្គានីស្ថានក៏អត់បានដូចថាសឹកបាត់ប្រយុទ្ធប្រឆាំងដើម្បីរក្សានៅសិទ្ធិសេរីភាពរបស់គាត់ទេគាត់ដាក់ដៃចុះហើយធ្វើឲ្យបាត់បង់នៅសិទ្ធិសេរីភាពរបស់គាត់អញ្ចឹងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងណាយើងមើលឃើញថាអន្តរជាតិបានរួមគ្នានាំលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យមកដល់កម្ពុជា30ឆ្នាំឆ្នាំ1991ទីសញ្ញាទីក្រុងប៉ារីសរហូតដល់រាល់ថ្ងៃនេះយើងមើលឃើញថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលនៅតែមានការស្មោះស្ម័គ្រហើយដែលមានការប្រយុទ្ធប្រឆាំងដើម្បីលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យគឺនៅតែមានយើងឃើញអ្នកចេញមកក្រៅប្រទេសយើងឃើញបងប្អូនខ្មែរយើងដែលនៅក្នុងប្រទេសថៃដែលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាសុខចិត្តចូលទៅក្នុងគុកសុខចិត្តមិនចោះចាញ់នេះហើយដែលជា
vì đã phép mùi đầy dương xôn xâm đầy nơi ca ở cao xa xa chấm bố vì đã phép côn khám mẹ đại quát nơi tầm biên dạy đầy khá hán hay nâng khi nhóm xôn ở biểu ní ói bóng côn khám mẹ dương xây tiết cho rúm đầm bầy phương mách ai lật thị bà chia tập tay nước nông bà thầy cầm bà chia nâng miên làng bình hay chấm bố bà bọt nơi dô bài bà thầy cầm bà chia khi nhóm chưa chạy tha đường miên ca phạc đô thông thê mũi lô khôn sáng quát màn ai bần to ẩm nai rồi biết đại ca nâng to từ một tỷ tỷ đòi bà rịa bọt nếu bài ổn trả chết chia rùm. Chấm nói tí bí cứ tạ tôn chứa mùi nâng bà thầy cao mùi chìa dưỡng bà sân bà miên ca bỏ chân nào hay miên cả nạ bạ sân cổ chết đại chìa cả nạ bạ bà chàng mùi đà miên nâng nê ca đại thị bà chìa bà thầm bà tay cho rùm thế rồi bóp nà mùi đại ca chân bí ca bỏ chân nào mình mên chìa chăm tệ bà bà chìa bà rốt cứ miên ca từ tu phí sẽ không ăn trả chết nâng chấm nói nâng cứ thôi ai bà chìa bà rốt bà tê cam bà chìa dương bắt bóng cháu nà bà khám biến cả nạc bạc sinh khổ chết bà tê dương bắt bóng xây y bì ế cả trời bắt bóng ca nghe tăng ơ nước nông bà tê cam bà chìa cả trời bắt bóng xe tạ kết cả trời bắt bóng tệ bệ bọn chú mùi nâng ca biết bố rả nạc hiếp tức đấy cậu đôi khía đại bà khám biến cả nạc bạc bà chăng cả nạc bạc sinh khổ chết nơi nông sập phía rõ tha bì ba lô khôn sàn còn ai thư phư chúc bạp tại tam ông phư chất đầm bây cắt tăng cắt đây cứ thư phư áp vọt bật tê xăm bật tiên đây có thư tam ông phư chất cứ đòi thư tư có thư tư ba đòi xa tê được nông sụp khi rồi bỏ hướng nữa khám biên cả nạ bạp bạch trắng đầm bây tiêm tia to su mà tệ nông ở sụp khi nên hai chia chấm nói bắt bóng chấm nói đại dương khát bóng đòi xa tê khám biên cả nạ bạp sinh cổ chiệt chấm bạch chia bạch mai bởi có trong ban là thị bạch chia tập tài trong ban ai bật tê rì chấm rán cứ đại khả trời tài ngược châu tổng ọc nha đầm bây thương mách ở miền là thị bạch chia tập tài nông bạch tê cầm bạch chia đại chia phao phải giói xâm rạp bạch tê chia dương là thị bạch chia tập tài xếp giới phép xếp mạng nụ mình mên kron tài đầm bây tài phao phải giói cả nạ bạch trang tê cứ ban cứ chia phao phải giói xâm rạp bạch tê chia dương tổng mùl nó bê na đại bạch tê dương miền là thị bạch chia tập tài nha nạ viên ออกมาถ้าแล้วขยมชีขยมชีมาจ่าสหกรีบมวยขยมจังโยกข้าวอาสมเด็จเกตการเดินนักนองปฏิกรรมเดินปฏิหนามมวยเนื้อเป็นปฏิหนุ่มมันบานกว่ารบเสร็จเสร็จเพียบระบำมนุษย์มันบานกว่ารบเลยกระหาทายและข้างกลางเงี้ยขยมอัดบานอัดไอตัวทุกดาวเวียนโยกตุนด้วยตัวกัดเดินนักปฏิหนุ่มเต้เพราะไอ้เนี่ยได้เนี่ยได้ติ้งกี่มือกี่ไทยเขาเอาผลิตเนื้อปฏิหนา อ๋อผลิตเนื้อปฏิมุ่ยได้รวมรวมเสร็จมันต้องกี่อัตติเงี้ยฉันเนี่ยได้ได้เป็นโยกตุนแต่น้องปฏิมุ่ยอะกี่เบอร์ปีละที่ประเทศตะปไต่กี่เบอร์อัมพีการกับรบเสร็จมันต้องฉันขยมจังไอ้ประเทศบริษัทมาเยอะนึงอะยูดังอัมพีพอลไปย้อนในการกับรบเสร็จมันต้องให้พอลไปย้อนในประเทศยิ่งได้เมื่อละที่ประเทศตะปไต่น้องคือเนี่ยโจร่วมจะมวยหนึ่งขณะปะสกุลเชิดดับใบน้องละที่ประเทศตะปไต่ มีนักนองปฏิกรรมวิจิตรน้อมพอลไปย้อยตอนปฏิเชียดเชื่องประสันปฏิเชียดเชื่องเมื่อละที่ปฏิเชียดตะปไต่ยังเพียบรีจิมรานะยังมันจันปฏิเชียดข้างมาเนี่ยยังมือไทยยังมือปฏิสังกับปูยังมือปฏิเชียดข้างได้ยังเกมเมื่อละที่ปฏิเชียดได้เกลี้ยจิมรานอย่างไหมคิดรีจิมรานได้ซาแต่ขนมปฏิบอกเกมเมื่อละที่ปฏิเชียดตะปไต่ให้ปฏิได้มันเมื่อละที่ปฏิเชียดตะปไต่ยังเมื่อกรีดีนอเดลดรอปเตะใบยามขมิ้นให้ปฏิมวยจุ่มดวนได้ประกันละที่คอมมิวนิสต์ได้กายย
ngày nay dân chia nó công su ấy sao công su biết năng ấy sao dân trời xua mà mình ngày nay nhóm bạn thừa ở vậy hỏi đầm bấy
ca pi sất rồi bọc nhục và sân chi kì mà tinh tầng ngày dương kì khổ măng tầng ngày dương hai kì mình tinh dương bình chẳng mặt tệ bằng tỏ tự tiết tên lô hôn xa em quật hạ ngược mùi vài mùi và dương ngược mùi kì vài mùi men chứ dương ngược đọc tử dương ngược mà rối dương ngược mà phôn dương ngược mà mơn dương ngược mà liên tử lô hôn xa em thì xâm lập chẳng ổn nắng này đã con tình yêu kia chẳng ổn nắng này ở thế bọn phôn nhóm nơi tại trong riêng nhóm chia sẻ đây nhóm nơi tại sở xa đó việc đẹp hiệp này sẽ trầy đầy ngớp chỗ chế bị xe sẽ trầy đồ rộng chạc sẽ trầy nơi cầm cô cầm cà rình này Naga World rồi nhé thật ngớp chỗ giáng mệnh quạt vây chạc giáng mệnh quạt hiên vật chỗ chìa mùi nâng mà hà ông này thông cứ Naga nè nà mà nâng thân Naga chìa nè nà rồi nhé chương dư trầy ngớp chỗ dư mơ sẽ trầy ngay sốc nè nà mà nâng thân sẽ trầy ngay sốc quạt chư chạp giáng mệnh hai con nè quạt mì đã đọc nè nâng chả tay quạt ngớp chỗ bê na đại dương xua thà tao sẽ lấy phiếp bàn rửa tế bê nu dược bạc bằng sẽ lấy phiếp hơi công xua rương nâng ở sọ dương trời tè nì dây thà sẽ lấy phiếp rồi bọc nhóm không miên nè nà mà ai dô bị khiếp bàn đi đang ốc nè trời bị dương chân hai trời ác nè quạt rồi biếp nâng bà ốc con chả nè bông chìa sở rộp sạc rây máu ở vây đài bà chìa bà rọt trời thuê nợ bê nì cư trời chế ca phía sở rây phiếp đài khuôn ánh sở rây phiếp mình mê thuyết mò phì lưu mít đào dương mình bàn phù ở vây sắp nụ tỉ hay sở rây phiếp riêng châm ràn bán lúc ra tài dương chế thái chế ca phía dương lòng phì sở rây phiếp khuôn ánh bà nơi khăn nông khăn nạ nè đá khi nhóm khăn nạ khi nhóm có xông krap thay bằng cấm bật tù và ông là prekharam đưa ra cửa ông có bóng phôn chú rung chết thà cần nạp bác xung cố chết bàn bóng cát cam bị thí này cả to su bạch ạ hăng xa mối xâm lẹp prekharam đưa ra cửa ông bóng phôn chú rung chết tình không là cửa bởi tạm lý ạ này cả chốc nhạt bánh chọc nị tôn lập hiệp nơi Campuchia cứ chế cả to su bạch ạ hăng xa hai rồi hốt mà đọc bên ý nhạc đài bây giờ thầy ra nội thật bóng ồn bàn châu rùm nâng cự bàn chiêng đọc mớn nhạc hói hay đòi xa vật tầm miền bóng nơi tin ít sắp nhóm cả nạc nhóm mình thuốc ảnh thà thị bài ấy bị thả ta nhạc nâng tới thuốc bị mách nơi bê đài bóng ồn bây giờ thầy ra nội thật bóng ồn bàn châu rùm cho hạt lấy khá nếu xong chơi nhạc bóng ai cho miền bà xa tách bẹp con từ nhạc dương được không thay này hãy đồng bày chung riêng bóng bóng chủ rùm chết nâng xong mình chơi nhờ bóng bóng chủ rùm chết cho rùm cho nhạc và to tiết cho mùi cam bị thi to su mà tệ bóng nạp bạc xung cư chết nói chuyện bóng chà xong ốc con bóng bóng chủ rùm chết nâng không là cái bản tế để bán cho hạt lấy khá lên nhạc nhạc đảm bây bằng chọc để toàn được hiệp lên bản tế Campuchia miền này thá bắt đầu cho tiết thóa rô nẹ đài xong bán xâm lắc rưu môi có bán bằng chia ở xâm lắc lúc chút bật thí lúc khám lấy lúc chia bị chia bị sắp phí lạc cá nâng nẹ đọt tay tiết đi kì chì hai người bên chà bán xong bình thường chà bán xong bình thường prom tiếng nè xâm lắc đại đó này cầm cô nữ vệ sĩ này hơi nâng đã sầm lắc đại đó này cả thưa rập rà hà chăm một con bậc bồ đôi cao sự cầm bậc này chẳng ở vây đại dứt dứt đơn chấp bát tha ư chia phí rọt chẳng chấn dương từ dồi nhặt nít vô từ chun ông ca sa hạ bị chia chia du chun từ đó sầm lắc chắc này ông ca sa hạ bị chia chia xôm ơi miền ca sức ổn kết mối đó trâm trấu đó cho tiết thuốc đó ai kỳ rìa tí bí dừng vô à vậy đại chia hạt lịch hà này bóng ôn đại biến chiêng đọc mơn dừng nâng lãng bằng to bằng tiệm bằng to tự tiện ít cứ làm bây ôi miền ca miền tổ la ca ai kỳ rìa mùi dột máu cắt xe cắt đây nơi rương mùi đại cắt sạch đấy đói tổ lá ca mân ai kể đến nơi bà tế Campuchia tổ lá ca rộp yếp nâng sư kêu chia tổ lá ca để xâm lạc phù rọt rộp yếp nâng nơi không cần đắp đầy nẹ bằng chia rộp yếp nâng dư mình ai tổ tù vô bán dư mình ai tổ tù bán chưa để thoa thì dương trang đại bằng chọc lý toàn đập yếp mùi tiết cư dương tiêm tía ôi miền khá đã xâm tiết cư tôn nạc ngắm từ lơ chôn đại đó để dương đăng thai chiến nẹ ná cùng ôi miền visa tới chỗ được nóng
Bà môn nâng mà chọc nhóm cả nạc nhóm xong ọc quân bởi mật bọn phụ ôn chủ đồng chiết đại trên nạch chí ca tài tài chô ruông tàn đàn tốt xin à nơi cam bì thi sai bật tổ bật tùa bọn bị tất cả sự cửa chiết đại chỉ rì rươi việc mình xong khăn xong khăn bọn bàn chương chô ruông chỉ nhật nhọp đảm bây chùm riêp chuôn bọn phụ ôn ọc bì sát thà nạc ca dù bài tên khăn nông nâng cả bật tế có đôi chí ca lược tật chất đó bọn phụ ôn chô ruông chiết đại có phụng tài tổ xu nơi cả tò bà nơi cả cùng riêng cùng hai bì sức sở rì phiếp nơi khăn nông bật tế cam bì chi hai môn nâng mà chọc nì khi mà cả nạc nhóm dược nhóm thường bày nẹ xông tờ